burası bizim evimiz mi Haydar'ım? Evet Ayfer'im. Bundan böyle burası ikimizin aşk yuvası. İkimizin. Sadece sen ve ben. Sana daha önce göstermeye vaktim olmadı ama inşallah beğenirsin. Eğer beğenmezsen hemen başka bir ev bakarız. Hiç olur mu öyle şey Haydar'ım? Gerçek olduğuna hala inanamayayım. Sanki rüyada gibiyim. İkimiz aynı rüyadayız Ayfer'im. İnşallah hiç uyanmayız. İnşallah Haydar'ım. İnşallah. O kadar mutluyum ki. Bu rüya hiç bitmesin. Hiç bitmeyecek Ayfer'im. Hiç bitmeyecek. Hadi aşk yuvamıza girelim. Bakalım içeriği de beğenecek misin? Beni kucağına almayacaksın mı? Alacağım tabii. Şaka yaptım. Ben de şaka yaptım. Zaten bizim kültürümüzde öyle bir şey yok ki. De hadi gel. Ola! Ola! Mukaddes Hanım'ın malikanesinden bile daha büyük burası. Sana layık değil ama... Olur mu öyle şey hiç Haydar'ım? Bana bak hele, kaç odalı burası? 5 oda, 2 salon. Biraz ufak ama biz de 2 kişiyiz sonuçta. İlahi Haydar, at mı koşturacak evin içinde? Yorulmuşuz be Ayfer'im. Oturunca anladım vallahi. Gel, sen de otur. Ha yok, otur sen otur. Ben mutfağa gideyim, güzel bir çay koyayım. Bir iki sokumda bir şey hazırlayayım da karnımızı doyurak. Olur mu öyle şey Ayfer'im? Sen bu evin hanımısın. Lütfen otur. Oturan da acımızdan göberek mi Haydar'ım? Macide Hanım, Hülya buraya bakın. Haydar Bey hoş geldiniz. Geldiğinizi duymadık. Hoş geldiniz efendim. Kusura bakmayın. Ziyanı yok, ziyanı yok. Size benim hayat arkadaşım, sizin de hanımınızla tanıştırayım. Ayfer. Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş bulduk abla. Şeref verdiniz. Hoş bulduk kızım. Ama ne güzel oldu adam. Bana da arkadaş çıktılar işte. Bundan böyle bu evde Ayfer ne derse o olacak. Ne isterse yapılacak, anlaşıldı mı? Emredersiniz Haydar Bey. İyi. Macide Hanım, bize yiyecek bir şeyler hazırlayın. Yanına da çay demleyin. Ayfer'imin canı çekmişti. Hemen efendim. Ben de giden paralara yardım edeyim. Ayıp olur şimdi Haydar'ım. Hemen geleyim ben. Ayfer'im, Hah. lütfen. Gel, sen otur. Karılara ayıp olur. Lütfen sen otur Ayfer'im, otur. Allah Allah. Canın ne istiyorsa onlara söyle yaparlar. Bundan böyle yorulmanı, sıkılmanı, kafanı bir şeylere takmanı istemiyorum. Ben ne diyeceğim bu koca evde? Sen beni sev Ayfer'im. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece beni sev. Dünyanın en kolay işini verdin bana Haydar'ım. Böyle güzel bir adamı kim sevmez ki? Melek gibi uyuyor bir tanem. Ne oluyor Haydar'ım? Bir şey mi oldu? Yok, bir şey yok. Sen niye uyumuyorsun? Seni izliyorum. Öyle mi? Ha. Ben biraz daha uyuyacağım o zaman Haydar'ım. Sen de uyu ama. İnşallah.
kocacığım. Teşekkürler. Aşkım, kadınım. Mutlu musun Haydar'ım? Hem de çok. Ben de öyle. O kadar çok mutluyum ki Haydar'ım. Vallahi 40 yıl düşünsem bu saatten sonra böyle aşık olacağım aklıma gelmezdi. Ama seni ilk gördüğüm an çarpıldım ha. Çapkın. Ya ben Ayfer'im, ya ben. Nutkum tutuldu. Dilim damağım kurudu. Kanım kalbime hücum etti. Az kalsın kalp krizim oluyordum benim. Abo Allah korusun Haydar'ım. Deme öyle şeyler. Bu yaştan sonra mutluluğu bulmuşum. Bırak mutlu olak adam. Çok mutluyuz be Ayfer'im. Hem de hiç olmadığımız kadar mutluyuz. Biliyor musun Haydar'ım bizim karılar bana ne dediydi? Belli bir saatten sonra insan başka birisine ayak uyduramaz, alışamaz dediler. Ha ben hiç öyle hissetmeyeyim ha. 40 yıldır sanki seninle bu evde yaşayayım. Sen de öyle hissedin mi? Ben de aynen öyle hissediyorum. Buyur abi, istediklerini aldım. Eyvallah. Ne istedin ki Haydar'ım? Önemli bir şey değil. Bir bakam hele. Ver hele bir bakam hele adam. Bakam. Bu ne? Ama burun bandıyla burun spreyle. Uyurken biraz horluyorum da seni rahatsız etmek istemedim. Oy kurban olan ben sağ. Sen beni mi düşündün? Seni düşünmediğim bir an bile yok ki Ayfer'im. Haydar'ım, Ayfer'im, aşkım. baharım. İyi ki evlenmişik ha. Bu ne? Ama burun bandıyla burun spreyle. Uyurken biraz horluyorum da seni rahatsız etmek istemedim. Oy kurban olan ben sağ. Sen beni mi düşündün? Seni düşünmediğim bir an bile yok ki Ayfer'im. Haydar'ım, Ayfer'im, aşkım. baharım. İyi ki evlenmişik ha. Ayfer. Bir tanem. Ne yapıyorsun? Nefesim tıkandı da ondan şey yaptım yani. Hani sen bunları kendine aldıydın Haydar? Kendime aldım zaten ama baktım sen nefes alamayınca. Anladım ben Haydar anladım. Sen boşuna yorma nefesini. Horlayayım ben sen öyledir. Horlayayım ben değil mi? Horlayayım mı ben Haydar? Yok ben yani senin sağlığını düşündüğüm için. Aşk olsun Haydar. Şunu burnuma yapıştırmana içerlemedim de. Bana yalan söylemene çok içerledim ama. Tabii sen de haklısın. Geldim ben bu saatten sonra senin bütün huzuru kaçırdım. Bizim karılar da haklıymış. Bir yaştan sonra insan alışamaz Haydar. Yok öyle bir şey Ayfer'im. Ben seni her halinle seviyorum. İnan senin sağlığını düşündüğüm için. Bak. Ah. Bak. Bak ben de taktım. Aynısı bende de var. Görüyor musun? Bak. Tamam. Madem sen de taktın. Ben de takam kocacığım. Anca beraber, kanca beraber. Ayfer'im. Ne olur bir daha öyle şeyler söyleme. İnan çok üzülüyorum. Gel kollarıma. Gel kocam benim. Oy gel. Oy.
Şaka yaptım. Ayfer. Yeter kızım, yeter yavrum, sağ ol. Hah, içim şişti kızım. Oynak bir şey bilirsen çal kızım, bilmiyorsan kalk. Hah, oynak bir şey çal. Oh, daraldım ya. Tamam, yeter kızım. Hah, bir piyanoyla olmuyor. Orkestra lazım, haydi. Ya anam ya. Acıktım ben. Bakıp duruyorum yemeklere. Anacığım ayıptır sorması ama neyi bekliyoruz biz ya? Babası bekliyor kızım. Allah Allah, sanki acından geberecek. Kız insan olacak sen de ya. Bırak şunu şuraya, biraz sonra yersin. Ne ya? Görgüsüzlük diz boyu. Babanızın evinde yemek görmediniz herhalde. Gördüm canım benim, gördüm. Ama senin gibi malını ilk defa görüyorum. Terbiyesiz. Sen benim babamı beklemek zorundasın, tamam mı? Burası onun evi, onun sofrası. Bana bak, gelişmekte olan Kezban. Sen benim kardeş cazımla ne biçim konuşuyorsun ya? O çeneni kapa, yoksa yemek diye seni yerim ha. Kız! Bir gün şu sofrada insan gibi yemek yiyemeyecek miyiz biz ya? Geldiler. Geldiler derken? Geldiler derken... babam geldi tek başına. Başka kim gelecek? Başka kimse yok ki. Sadece babam var. Babam geldi. Neyse, haydi kızım. Haydi siz de kalkın da babanızı karşılayalım. Ha yok artık anne ya. Anne daha neler yapma. Ay aynen yani. Hoş geldin Haydar'ım. Gel, geç otur böyle, zorba hazır. Biz de yemedik zaten, seni bekledik. Keşke beklemeseydiniz. Ben aç değilim. Hem başım ağrıyor. Uyuyacağım ben. Size afiyet olsun. İyi geceler. Ben dedim işte boşuna ölüyoruz açlıktan diye. Allah Allah. Vallahi ben başlıyorum ha. Ben de hiç aç değilim. O zaman ben birazcık çıkayım, bahçede yürüyüş yapayım. Malum ben bazıları gibi homini gırtlak tıkınmıyorum. Fiziğime dikkat ediyorum. Aa, çok da fefi. Neyse, haydi siz yemeğinizi yiyin. Ben de gideyim de babanıza bir bakayım kızım. Dolma çok güzel olmuş. Aa, çok heyecan yaptım ha. Şükür ya. Yeter artık. Kimse üstüme gelmesin artık. Boğuluyorum yahu. Boğuluyorum. Yeter artık, yeter. Ben yatağın üstüne bırakmıştım ama yere düşmüş. Olsun Haydar'ım. Olsun, önemli değil. Haydar'ım, bir şey mi var senin, iyi misin? Önemli bir şey yok. Başım ağrıyor. İlaç vereydim. Gerek yok. Biraz uyursam geçer. Yok adam, uyumayla baş ağrısı mı geçermiş Haydar'ım? Dur bak, ben sana güzel bir bitki çayı hazırlayayım da geleyim. Yok Ayfer'im. Gerek yok. İnan canım hiçbir şey yemek de istemiyor, içmek de istemiyor. Yemek içmek istemiyorsa. O zaman bekle ben. Sen beni bekle, benim aklıma bir fikir geldi. Sakın uyuma, tamam mı Haydar'ım? Hemen geleyim ben. Ayfer'im. Vallahi de billahi de geçti artık. Tamam yeter bırak. Yok Haydar'ım, patates tesirini anca gösterir. Öyle hemen geçmez. Ya bak sen de yoruldun artık. Bırak. Yok kurban olan, ben niye yorulacağımışım? Benim kocamın başı ağrıymış da ben yorulacağımışım. Yok öyle şey. Ya söylüyorum sana bak geçti diyorum ama geçti bırak. Bırakmam Haydar, bırakmam. Boşuna ısrar etme. Ayfer'im gerçekten. Ya dur bırakmam diyeyim. Ayfer.
Mümkünatı yok bırakmam Haydar'ım. Ayfer yeter artık ama yeter. İyiyim diyorum anlamıyor musun? İyiyim. Ama Ayfer ben sadece biraz yalnız kalmak istiyorum. Ve biraz uyumak istiyorum Ayfer anlıyor musun lütfen? anlayayım tabii. Ben o zaman seni yalnız bırakayım Haydar'ım. Ne kadar güzel bir yer burası Ayfer. Uy anam. Sağ ol yavrum. Afiyet olsun. Sağ ol. Sağ ol kızım. Kız Ayfer. Sen de oldun bir evin hanımı da. Bakıyorum etrafında hizmetçiler pır pır pır. Allah ağzının tadını bozmasın maşallah maşallah. Aman Yadigar. Hizmetçiler etrafımda dolansa ne olur? Evin beyi yüzüme bakmadıktan sonra. Kız o nasıl konuşuk? Öyle Yadigar. Bu Haydar benden usandı galiba. Kız tövbe dedem. Daha kaç gün oldu siz evleneli ki ha bu adam senden sıkılsın. Ben de onu diyeyim Yadigar. Kız düşüne düşüne kafayı yiyeceğim ya ben Yadigar. Kız daha biz evleneli kaç gün oldu da bu adam benden usandı ya. Ben ne ettim acaba Yadigar? Ulan gene sen anlamışsındır bir şeyleri. Tersinden konuşturma beni. Yok Yadigar bu sefer tersinden anlamadım ya. Dün akşam eve geç geldi. Biz de yemek yemedik. Sofrada bekledik ki beraber yiyek. Yemeyeceğim ben başım ağrıyor uyuyacağım dedi odasına gitti. Ben de gittim peşinden güzelce sıkma yaptım patatesten başına ki başının ağrısı geçsin diye. Bağırdı bana Yadigar. Gel Ayfer ben yalnız kalmak isteyeyim diye. Öyle sıkıldı adam benden. Ula bilip bilmeden atlama da her şeye. Adamın vardır bir takım dertleri. İş adamı bu da iş adamı. İşle ilgili bir sıkıntıları vardır da sana diyemiyordur. Sen ne üstüne alınıyorsun her şeyleri? Ne işi Yadigar? Onun tek işi darbelemekti ondan da emekli oldu. Sevmezdim eskiden. Düşmandım ben gecelere. Gece ben gibi karanlıktı. Gece hoyrat, acımasız. Yalnızsın sen Haydar dedi. Ölüm gibi yapayalnız. Geceyi sevmezdim eskiden. Ama nereden bileyim? Seni bana getirecek. Yine öyle bir gece. Ayfer'im. Beni geceyle barıştırdığın için sana çok ama çok teşekkür ederim. Haydar'ım. Sen ne kadar güzel bir adamsın. Sen ne kadar güzel seviyin Haydar'ım. Hey ya Rabbim. Ben nasıl bir iyilik yaptım da sen benim karşıma böyle bir adamı çıkarıyorsun. Yok Ayfer'im yok. Mutluluktan bile olsa o gözlerden bir damla yaş akmayacak. Tamam Haydar'ım. Artık ağlamak yok. Öyleyse iyi ki doğdum. İyi ki doğdun mu? Ya ne diyorsun sen Haydar'ım? Niye daha evvelden söylemedin? Bu şimdi mi söylenir? Sürpriz olsun dedim Ayfer'im. Kutluyoruz işte. Haydar'ım sen ne ters bir adamsın ya. Sürprizi sen değil ki ben yapacağım. Ne bileyim bir hediye alırdım. Hiç olmadı bir pasta yapardım kurban olduğum. Benim için en güzel hediye sensin. Yok. Öyle şey olmaz. Ne oldu Ayfer'im? Ne oldu? Madem sen bana böyle güzel bir sürpriz yaptın... ben de sana bir şiir okuyarak güzel bir doğum günü sürprizi vermek isteyeyim. Beni hep şaşırtıyorsun Ayfer'im. İşte bu yüzden seviyorum seni. Yalnız bana bak, beklentiyi o kadar yüksek tutma yani. Ben en son ilkokul 2. sınıfta şiir okuduydum. Ondan sonra da okulu terk ettim zaten. Ama yine de güzel şiir okurum yani ha. Senin ağzından çıkacak her kelime, her sözcük şiirdir bana. Ulan arkadaş adam konuşurken bir de şiir gibi konuşuyor. Ben ne diyeceğim şimdi ya? Bir şey dedin ama anlamadım. Şey diyeyim ben, ya içimden şiirin ezberini geçeyim böyle kendi kendime iyice içime dokunsun diye
içselleştireyim yani şiiri. Madem öyle diyorsun, artık hediyemi alabilirim. Başlayayım. Haydar'ım, nerelerdeydin bu zamana kadar? Seni ilk kez gördüğüm gün bence zamanlama çok manidar. Şimdi seni gördüm oldum, dünyalar kadar bahtiyar. Ayfer, ben hayatım boyunca böyle güzel sözler duymadım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.